Saluton al cio, jeni vu die vi dio, kai hodio mi volas proponi al vi novan kampanjon, sed ĉi tiu kampanjo ne estas kiel miaj kutimaj kampanjoj, kie mi simple volas disvastigi Esperanton tra la mondo per kradvortoj Esperanto Lives kaj tio plu. Ĉi tiu kampanjo ekzistas por helpi apartan esperantiston. Do mi supozas, ke mi devas rakonti iomete pri kio okazis dum la pasinta semajno por simple ĝisdatigi vin pri la situacio. Do, antaŭ semajno, esperantisto el Tongolando kontaktis min pere de amiko, eksprezidantino de la Aŭstralia Esperanto-Asocio, Diane Lux, ĉar li bezonas financan helpon. Do, li nun estas ĉe universitato, kaj li devas studi ankoraŭ 2 jarojn, sed li ne plu havas financojn, li ne povas elpagi por ĝi. Do, li kontaktis homojn per helpi lin. Li estas orfo, li ne havas familianojn kiuj povas helpi lin, do li petas al la esperantistoj per helpi lin. Kaj unue, kiam mi ricevis ĉi tiun peton, mi unue, honeste, kredis ke simple estas homo kiu povas trompi min por mono el Afriko. Sed poste, mi parolis al li, li ja estas vera esperantisto, li laboras por la junulara organizo de Tongolandaj Esperantistoj, li estas komitatano de Teo, do li vere estas aktiva kaj vigla esperantisto. Do mi parolis kun li kaj li diris al mi kaj li klarigis al mi sian situacion. Do li ankoraŭ devas studi dum 2 jaroj kaj li ne povas trovi la monon por pagi por tio. Do entute li bezonas 500 usonajn dolarojn jare por la loĝejo, kaj ankaŭ li bezonas 200 usonajn dolarojn jare por studiloj, do studlibroj kaj aliaj rimedoj. Do entute estas ĉirkaŭ 1400 dolarojn usonajn. Kaj entute tio estas preskaŭ 2000 aŭstraliajn dolarojn, kaj mi mem ne povas helpi lin entute. Do mi pensas, ke eble vi ĉiuj povas helpi lin. Do mi kreis ĉi tiun filmon, mi kreis kampanjon al kiu vi povas donaci se vi volas. Estus ege mojose se vi ja povus helpi lin. La ligilo por la kampanjo estas en la subskribo, sed ankaŭ mi supozas, ke vi volas aŭdi de li mem. Do jen filmeto de li. Saluton al vi ĉiuj, kiu rigardos la filmeton. Mi estas studento en Lomea Universitato, kaj mi estas ankoraŭ orfo, kaj mi studas anglan ĉe la universitato, sed ĉi-jare mi bezonas helpon por daŭrigi la du restontajn jarojn ĉe la universitato, kaj ankoraŭ bezonas helpo por pagi mian loĝejeton, kiu kostas 500 dolarojn jare. Do bonvolu al vi, kiuj vidos la filmeton, subteni mian studon, por ke mi povas havi la diplomon kaj labori. Dankon al vi ĉiuj. Do tio estas ĉio. Kiel mi jam diras, estas ligilo en la priskribo al la kampanjo. Bonvolu donaci iomete, diskonigi ĝin inter viaj esperantistaj amikoj aŭ eĉ ne esperantistaj amikoj, ne gravas. Kaj simple helpu lin atingi la sumon kiun li bezonas, ĉar post la universitato ŝajnas, ke li tre amas Esperanton, li povas esti tre bona kaj vigla rimedo en Tongolando por la Esperanto-movado. Do tio estas ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin aĉulojn kaj mi ŝtelos vian monon kaj distonos ĝin al la mondo. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, sed ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto se vi deziras. Simple sekvu la ligilon en la priskribo sube. Do miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andrew Tim, Chuck Smith, Craig Robinson, Elliot Jin, E.A. Burns, learn.esperanto.com, Jacob, James Harlan, Rafter Nogueras, Jason Knuckles, La Stranga, Lupe, Margarita Kilpack, Marvin Ant, Matthew Cover, Robert Nielsen, Sarah S.C., Shane Power, Kai, Tommy Lindsley.